Ajénsia Nasionál Avaliasaun no Akreditasaun Akadémika, ANAAA, atualiza ezekusaun OJE tinan 2023 ba Komisaun G Parlamentu Nasionál. Sesta-feira ne'e, Institutu Nasionál Siénsia no Teknolojia hamutuk ho ANAAA hala'o audiénsia públika ho Komisaun G kona-ba asuntu edukasaun, kultura no sidadania iha Parlamentu Nasionál, hodi atualiza ezekusaun OJE 2023 iha trimestrál dahaat nian. Diretór Ezekutivu Ajénsia Nasionál ba Avaliasaun no Akreditasaun Akadémika, Nilton Paiva, informa, ezekusaun orsamentu iha ANAAA atinje ona pursentu 92, enkuantu pursentu 8 fila ba kofre Estadu. Maksudnya kami sekitar 92%, 100% ya sudah, ya 35. Ne'ebé iha razaun ne'ebé maka ami hato'o katak iha postpone ba atividade balu ne'ebé maka prejudika ba orsamentu ne'ebé maka la ezekuta. Hanesan fornesimentu komputadór ne'ebé maka kompañia sira postpone. Depois, annual progress report ne'ebé maka la konsege ami realiza. No mós kursu rua ne'ebé maka husi universidade ne'ebé maka husu atu postpone ba tinan ida. Ne'e maka prejudika tiha ba orsamentu 8% ne'ebé maka la konsege ANAAA ezekuta iha 2023. Portantu, Prezidente Komisaun G, Armando Lopes, hamutuk ho deputadu sira, rekomenda ba ANAAA atu ezekuta orsamentu bazeia ba proposta, nune'e la prejudika ba orsamentu tuirmai. Fokus ko'alia kona-ba ezekusaun orsamentu 2023 ba semestre dala haat nian. Ne'ebé ohin INCTL, no mós ANAAA, UNTL no IPB. I INCTL sira-nia osan ne'ebé ba semestre dala haat nian ne'e, 554.177 dólares amerikanus, sira ezekuta ona iha 96%. Ho 96% ne'e, ita kuandu buka nia porsentajen ne'e, ida be saldu ne'e sei furak. Tan ida-ne'e mak rekomendasaun husi deputadu sira, katak osan ne'e ba povu, osan ne'e ba imi-nia programa, i imi hakarak atinje ida be tinan ida-ne'e, imi tenke ezekuta osan ne'e para labele afeta ba orsamentu jerál ne'ebé atu mai. Kuandu orsamentu jerál ne'e mai mak imi la ezekuta ida-ne'e, katak ne'e sei minu husi ne'e para atu impaktu ba imi-nia programa, imi labele atinje 100%. Aleinde ida-ne'e, Ikusliu, Komisaun G rekomenda ba ANAAA atu mantein servisu iha avaliasaun no akreditasaun hodi garante kualidade edukasaun iha Timor-Leste. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.